Kardom. Pini nelitum 26 nong Duar Bagori APHLC hoi pen nelitum isi lamthe arju ingtungduk, baboi ingtungduk. Alam abang lapulo, nelitum Langparpan along APHLC atum mass joining a-program kebipon ke nelitum APHLC pen le rong aso atum aphan kebe kether kehap pen nelitum APHLC along mass joining kepon kali. Tebon seta la ASDC lapen ke BJP, Congress atum pusi chikrongsi party kethom atum nelitum APHLC aphan nangpulo je nelitum rong amonit atum aphan kalili kalanglang keponsi mass joining along hadak ari kepachirung pu. Laso alam abang ke nelitum APHLC pen ta isi charju ingtungte lapen nelitum sitame lason nangkebok pu abang ke nelitum sitame lamvoi pinangkoklo. Athema ladak nelitum chitheklong ba chichini rong ajo amonit atum si nelitum aphan nangkehang meeting ta. Lasi nanglitum nangkejongdun abang ke lake nanglitum Dorde Phorphe Tuliram Ronghang aphan pini sika isi bak lo imeme putong laso alam kaningje ma? Mante ahokpet tong nanglitum APHLC aphan laso alam nangkarbok ma, laso alam abang nelitum klardak pen arju ingtungduk. Athema nelitum APHLC mantune pen ta rat aphan kepamanghu asai klemkle la. Kepamanghu asai keklem ke nanglitum Congress atum, ASDC atum, BJP atum, BJP atum ke mass joining pupo, alangtum BJP jansi mapla charvak virvir varvar det titi. Ta nelitum along ke pini arni lason ajak tang klemkle la. Lasi nanglitum jongsi ahokpet keklem rep pute nanglitum along pi apot ASDC atum along pini arni nanglitum along mass joining nangthekdun longledet. Pi apot Congress along ta pini pi apotsi mass joining nangthekdun longledet. Lapen ke BJP atum along sitame kopi apotsi ahokpet rong aso atum mass joining pi apot nanglitum along nangdundedet. Ta nelitum along abang ke nanglitum social media pen ta nanglitum theklonglo. Nelitum kali noi kalang noi sitame dak ahok ma ahok hima ke rat nangthekplonglo nelitum APHLC atum keklem kedam ke. Lasi ahoi adui alam chinine pu. Laso nelitum aphan nangpu ta. Nelitum ke ahoi adui alam chinisi nelitum dak Duar Bagori along sitame, ihi Golaghat district, ihi Nagaon district, Karbi Anglong along le nangparlo laplo pu nelitum ke khei cherai, lasi longri cherai kom nangji pu nelitum Karbi akhei aphan arnivang ta nelitum ke Sixth Schedule area ke bang longle nangnamdun longle nangjordun longle pusi nelitum ke BSO atum aphan sitame hadak bisar kindar ta tribal atum bisar kindardun longle pusi hadak ketok do. Pen hadak abang ke kopilo adai areng ta phokep pusi ketok. Lasi Sixth Schedule le paphok komatlo, BJP, Congress, ASDC. Tumi an ke nanglitum aphan nangthekdaklo. Nanglitum korte bang thom ta api isivet apo isivetlo. Nanglitum nangchethansi apo belek, ape belek pu nangchethan jo. Lasi nanglitum party isivet. Nelitum Duar Bagori APHLC mate All Karbi Anglong APHLC pen nangjongdunji ke ASDC lo, Congress lo, Congress lo, BJP lo, BJP lo, Congress lo. Lasi nanglitum chitherak nangji lahai. Hor kejun mu ave poisa kecho le kehangji karbar pen ke lason soitam nangne. Hor junji poisa jongsi nangji pute nangpituji. Rong ajo hor ta nelitum ke. Hor ke dami dami hor nangpi thekthe. July. Jun ingtungduk te. La nanglitum tumi keningje atum, nanglitum amonit atum aphan ke July nangpajunpo. Dami dami ahor ke nangpajun thekthe. Nanglitum la hor kejun akhorot kechohang aphansi lahai press meet kedo chot. Lasi July hor lapen ke phitkheri kejok ahor lahai abang pute nangpajunpo nelitum. Jongsi jun ingtungduk pute. Lasi lahai nanglitum ningje tap ri noi mono phige. Kardom. Athema pini nanglitum asonson rong atum amonit neli nanglang alo nanglitum pen achehra anta neli nangchini nanglitum. Lake bang nangketoi si nanglitum keningje. Pini thekser reser atum nelitum APHLC atum aphan nelitum aphan nangsorsarse. Nangsorsarse mane nanglitum aphan neli nangthandakji. Pini Jonto Rongpi asonson nelitum APHLC aphan pini anta lamthe si nangningjedunde la. Biren Singh Engti ason ta nangningjedunde la. Pitor Phangcho asonson, Longki Phangcho ason ta nangningjedunde. Dhorom Sing Teron ta nangningjedunde la. Elwin Teron ason ta nangningjedunde. Nangkeningjedun komatlo. Hala Diphu along ningkan isi pen ta iphong ta lene le lene rong ajo do atumsi lahai hang jo hang hai. Lasi nelitum keklem kedam along ahokpet nangchinidun ingtungduk pute Nanglitum APHLC along vangjuinon, nelitum ahokpet keklem kali ma kalang ma ke nanglitum ladaksi thekdakpo. Khei aphan nelitum keraikom akam tong keklem ma, longri longpat kepavir akam tong nelitum keklem ma, ba kecheraikom akam tong nelitum keklem ma, lake nanglitum thekdakpo. Lasi lason son abang ke nanglitum ningjedet nangne. Lasi non kedamtang ta ako theklonglang. Je Karbi Zonal Festival ahut ta along ten alohi kedun ta BJP atum abang ke party alam si ningjedundunpo. Lake neli le keningje kali. Media atum karju alam lo. Ma media atum ta kethekdun long alam si kethanlo. Lasi nanglitum chitherak re ma. Karbi Cultural Society along soso nanglitum jutang jubat alam kechingvai chingsai along sa party alam pathidamro. Lake nanglitum a-order dur me ma hingno ma ke dak pen lo, rat atum nangthekphronglo. Lasi jutang jubat along abang ke politics alam than nam nangne. Lasi nanglitum abang ke lahelo, chechinidak nangpo. Lapen re-election ta nelitum ke constitution aron ateng pen ta nelitum ke hailo, nelitum padolongvekpo. Sitame nanglitum abang ke laso re-election alam ta nanglitum ke nangpatikukdunji, ba Karbi arat aphan nangpamanghudunji aphansi nanglitum nangklemdun tanglelo. Kopi pulo pute, je Karbi Zonal Festival BJP atum kechakonlo lakh pho pho. Ante nanglitum BJP atum pining si sorkar dochon ma. Hala ningkan pho keklem tang apot, keklem tang ahut choi pithekthedetlo. 5 lakh poisa choi pithekthedet nanglitum. Labang chemathatha. Non la re-election doji pu angring thetan apotsi nanglitum abang ke la Karbi arat aphan ako kechongthui thulilo po. Je lakh pho pho nangpipo jongsi re-election ave pute. Lake nangtum Karbi akhei aphan lake re-election pado nangnelo pu pahangjo pahanghaiji aphansi nanglitum bidi kangdim keklem. Lapen ke nelitum theklong. Hala TVDC along nanglitum list kepon anta.